Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkidelerin çiçek dalı çıkarmasını kolaylaştıracak doğal bir gübre hazırlayacağım. Orkideleriniz kış ayına girmenize rağmen halen çiçek dalı çıkarmıyorsa mutlaka orkide bakımını gözden geçirmeniz gerekiyor. Orkidenin yapraklarını ve mutlaka köklerini kontrol ettikten sonra orkidelerinizin yeniden çiçek dalı açabilmesi için uyuyan orkideleri yeniden uyandırmak için sıvı bitki besinlerini vermek gerekiyor. Bugünkü sıvı bitki besinini odun küründen yapacağız. Bu görmüş olduğunuz mangalda ben odun yakmıştım ve bu odunun küllerini bakın bu şekilde alıp bir tabağa alacağım. Odunlar genel olarak meşe odun olabilir ya da diğer odunlar olabilir. Her bir odun içerisinde bulunan elementler farklıdır. Kimisinde çok fazla potasyum, kimisinde çok fazla kalsiyum olur. Sizler de yakmış olduğunuz odunların külünü bu şekilde ayırabilirsiniz. Tabii bu doğal sıvı bitki besini için yanmış odun kullanmıyoruz. Sadece fırınlarda ya da evinizde yaktığınız odunların külünü kullanabilirsiniz. Şimdi bu odun külünün eleyeceğim. Çünkü içerisinde gördüğünüz üzere yanmamış odunlar var ve bu yanmamış odunlardan ayırabilmek için bu şekilde bir süzgeçte süzeceğim. Bizim için sadece en altta kalan un gibi olan küle ihtiyacımız var. Bildiğiniz üzere orkidelerin kökleri çok hassastır. Bu yüzden orkide köklerine zarar vermeyecek şekilde bir gübre hazırlamamız gerekiyor. Bakın süzdüm ve altında bu şekilde toz bir gübre kaldı. Odun kürü hem bitkiler için hem de çiçekler için inanılmaz faydalı. Biz de bugün odun külünü orkidelerde nasıl kullanabileceğinizi göstermek istiyorum. Bunun için bir yemek kaşığı dolusu odun külünü bir kaseye koydum ve üzerine yaklaşık olarak 2 litre su koyuyorum. Odun külünün içerisine 2 litre su koyuyorum. Sizler isterseniz içerisine yağmur suyu da koyabilirsiniz. Bakın bu mevsim yağmur mevsimi olduğu için ben gördüğünüz üzere bir su bardağı dolusu yağmur suyu koyuyorum. Çünkü yağmur suyu çiçekler ve bitkiler için inanılmaz faydalı. Sizler 1 litre su yerine yağmur suyu da koyabilirsiniz. Bu şekilde ara ara karıştırarak bir gece bekletiyorum. Bir gece beklettiğim bakın odun külün üzerindeki bu siyah şeylerden ayırmak için bu şekilde süzgeçte eliyorum. En altta posası birikecek. Bu posayı kesinlikle orkideye vermiyoruz. Bunu mutlaka sıvı olan kısmından ayırmamız gerekiyor. Çünkü bunu eğer direkt ayırmazsak orkidenin köklerine yapışır ve fayda sağlamaz. Sadece suyu bizim için gerekli. İyice süzebilmek için ben bir tül kullanıyorum. Tülün içerisine bütün suyu döküp bunu iyice süzeceğim. Özellikle odun suyunu neden kullanıyoruz? Çünkü odun suyunun içerisinde yüksek miktarda potasyum, kalsiyum, magnezyum var ve fosfor var. Bunlar da özellikle bitkilerin köklerinin güçlenmesi, gelişmesi ve bol bol çiçek açması için çok faydalı. Bakın bu şekilde süzdükten sonra bir su ortaya çıkıyor. Ve burada şu anda bol miktarda kalsiyum var. Ve biz bunu özellikle orkidelerimize sıvı bitki besini olarak kullanacağız. Odun külü sıvı bitki besini vermeden önce sizlere özellikle diğer bir kullanım alanından da bahsetmek istiyorum. Bakın orkide yapraklarında bu şekilde hastalıklar olabiliyor. Bu bir mantar hastalığı değil fakat gördüğünüz üzere yaprak su toplayarak tamamen eriyor. Bu tarz hastalıklardan kurtulmak için odun külünü kullanabilirsiniz. Burada yapmanız gereken hastalıklı olan kısmı bir makas ile kesip daha sonra kestiğiniz kısmı dezenfekte etmek. Çünkü bu tarz hastalıklarda kestikten sonra tekrar hastalık devam edebiliyor. Bu hastalığın devam etmemesi için kesilen yere odun külünden bakın sürüp bu kısmın kurumasına yardımcı olacağız. Odun külünün özellikle dezenfekte etme, temizleme özelliği de vardır. O yüzden bu bölgenin dezenfekte olup kuruması için odun külü kullanıyoruz. Sizler de bu şekilde hastalıklı kısımlara uygulayabilirsiniz. Evet, bunu uyguladıktan sonra bir pencere kenarına koyup bu bölgenin zaman ile iyileşmesini bekleyeceğiz.
Evet, birkaç gün geçtikten sonra bakın odun külü sürdüğümüz kısım bu şekilde kurudu ve artık hastalık devam etmiyor. Bu da yapmış olduğumuz yöntemin doğru olduğunu gösteriyor. Özellikle odun külünü sıvı bitki besini olarak nasıl kullanacağız bitkilerde bunu göstermek istiyorum. Her bir saksı için 5 yemek kaşığı kadar kullanmanız yeterlidir. Her zaman dediğim gibi sıvı bitki besinlerini kesinlikle çok fazla vermeyin. Ve bu karışımı ayda bir kere vermeniz yeterlidir. Daha sık aralıklarla vermenize gerek yoktur. Hemen size sonrasındaki gelişmeleri de göstermek istiyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Gördüğünüz üzere biraz önceki sonuçları paylaştım. Bu da yine başka bir orkidem ve gelişimini sizlerle paylaşıyorum. Kış ayında her bir orkideniz için 5 yemek kaşığı kadar bu sıvı bitki besininden verebilirsiniz. Ve evdeki tüm salon çiçeklerinizde bu karışımı kullanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere elimde bol çiçekli bir orkide var. Bu orkidem yine vermiş olduğum sıvı bitki besinleri sayesinde birden fazla çiçek dalı çıkardı. Bu gördüğünüz ana dal bir çiçek dalı ve yan dallardan da bakın birçok çiçek dalı çıkardı. Eğer düzenli aralıklarla sıvı bitki besinlerini verirseniz orkideniz kısa sürede çiçek açacaktır. Ve gördüğünüz üzere birden çok çiçek dalı çıkardım. Odun külü özellikle orkide köklerinin sağlıklı olmasına da yardımcı olur. Bakın yeni bir çiçek dalı daha çıkarmaya başladı. Bu anlattığım püf noktalara dikkat ederseniz orkideniz kısa sürede hem yeni kökler hem de yeni yapraklar çıkaracaktır. Bir orkide eğer yeni kökler çıkarıyorsa bu orkidenin sağlıklı olduğu anlamına gelir. Ve en önemlisi orkidelerinizi bu işlemi yaptıktan sonra mutlaka bol ışık alan ve direkt olmasa da pencere kenarına yakın bir yerde konumlandırmanız gerekiyor. Umarım bu anlattıklarım sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.